le mea wa o mautinoa le nei tae au e fisusu ia i tātou. O te tala noa lava ia Ailao lava ia ai ei teimi wa le lei ai fo i teimi wa fale tonu ai. Ei teimi wa Fiafia ai fo i teimi wa le Fiafia ai. Au le mautinoa le tae au. E le suia le alofo le tua. We change, but God's love does not change. O le mea le nau te pepese whaaftaia i le tua i le nei tae au. E ui lava o wha malu mai whita matu ngā i le soifua, ma le tātou manosi. Le ai o lo pule au pea le tua e o le ola, le tua o le ola. So before we get started today, let's go share the love of God who is life. To all, just tell everybody that God loves you. Yeah, and so do I. Everybody sing. God is so good. God is so good. God is so good. He's so good to me. Samoa. Elele lea tua. Elele lea tua. Elele lea tua. Elele iatea. God is good and all the time. Elele lea tua. Itemiumba. God is awesome. Let's tell everybody. Worship. Se tatu tapua I le tua. O le afionga ale li ina whaia I le langi. Ma au uma o iai na whaia I le manava alona whafonga. Ia matatau I le li atua uma le lalolangi, ia fefefe lava ia te ia o to uma o e no nofo I le atu laulau. Let all the earth fear the Lord. Let all inhabitants of the world stand in awe of him. For he spoke, and it came to be. He commanded, and it stood firm. Let us pray. We stand in reverence of who you are, amazed at the mighty works you continue to perform throughout our lives. We sing glory and praises to thy name, named Jesus. Holy Spirit, our counselor, tutor us as we go forth in worship. May this service unveil our grateful hearts unto you. Lord Jesus, we pray.
E ifo ma matatau I la wafio le lalo langi ma me umalava o iai. Ma ofa le loto I ngā nuenga sirisiri ese wa saunia I le soifua ma le ola o lau whanau. Ta malo fai. Fa upenga ina I mātou e lo wanganga pa ia. E tapa sa I le nei sauninga wa fai. Ia mawalunga le viinga I la wafio. Ai au wala mai ai se manuia mo lau whanau whaatuatua I le nei tai au. Yesu ke viso le ali I whaola wa mātou tatalo atuai. Abele, ba abele. Ole, tai au e whaitau waile alofo le tua. E ui aolo o whai malanga nisio a inga. To tino le ekalesia I ona taitai. Ia ai le mativa I ta ua I le tuamala na pule fasoa. Ma watala o manuia. Ma moli mai foi o lo faanga o nisio te maoli nu umatina. Ia, o ana nafi foi na alo whaiva le aunga sa. I le foi whainga fou. E ala I le lip sync battle. E se foi le matango fie. O le va ai atu ma tā leni lo tānu mia I te tonu le nei maftanga. Ia pa wane atu ngalunga. Ai eili si ali ina na usula na pese. I just called to say I love you. Ai leo va ai atu le onofo mai le tātu sauninga. O ana le lana na whaima me whai ngā luenga. O ave fe au o to walo ma tātu whanau. It was just a sight that God created and granted and blessed all of us with, just seeing and hearing your children, our kids, speak about the people of the Bible. Taught all of us that were here today the lessons that they found from their research. Essay le matungo fie, le fa moi moi wa faya le tua. Olea, if we glorify God today, o amatua te tau mono mea. I glorify you, God, for the abundance of blessings that you have given Etena Fou. Au fai pese, pese valu.
Ua tātou whaalongo i le manino i le ngā luenga e pēr na whitai tu ngai na mamalu la inga ti akono o lo whea ngai lea vai aso ma le sapati. See, when things come to our lives, that is e le mawhaio na tātou vau ia, e le o Yesu tātou malosi e talitalia, a o se whamoe moe mawhaio na la vātio na tau ave ma tau amo lona whaingata. A tono le context lena for mai e Yesu o mai i a teau. For mai o tau uma ma avenga i nā o mai ia i a teau. Whāle leila au dialysis e le neinu. Te le mai ta watu. I have cancer patients. O lo iai fo i ngase tu mau ale totele. And I've been informed, iai fo se tasio tina talavou. Le tina ia tira. Ia o lo o whea ngai fo i male ka nesa whaingata. See, ole forum lea. This is where we can just come and lay everything out to God. E o fo i le talo le au leo I vaveao e stonai o le malai le na. E fata I umatu ngā I o le ola. Ave I le tua ina ia whaamama le tatu ave. O le nei lata e au te vala au mala wanganga I le whaaloalo, le mamalue le au whaatuatua, le o tau whaafonga. Ai o maia, se I tatu oe finau I le tua. E ale I mata upu ia. E ale I situations ia. O le ua whaafsanga I ma oe maa. Tatu tatalo. Tatalo mai le tangata I lona mautinoa. Tatalo mai le tangata I lona malosi. Mana tua le totele. Ua saisaitia I le nei vaitau. Ua tātou whaalongo, male manino, tala o le asisinga. Mana tua I lātou. Ua olo palaina, ua tau mia, ono o ngase tu mau o le ola.
le mawhaitauina le leo I rama. Tala o mafutanga wo motusia e le oti. Tala o le tunga mau. Tala I le loto ma le fatu wa nuti mamoia. Te talo mo latou. Te talo I le lalolangi wa faina lona si manga ai meise o ngā luenga pa ia o le fofuanga le tua ono le tangata. Mana tua malo fetawai wa le mawhai na maua se whealo fani ai ono o whai unga mawhidwhilinga o taitai wa whano ele soifua le totele ma olo palaina ai le miliona ma miliona. Te talo mo latou. Le au fatu tuai, te talo mo lo loto I fale. Pray for your homes. Pray for your surroundings. Pray for whatever issue and dilemma you may be facing at this hour. Parents, pray for our children. Pray for their children. Pray for yourself. Pray for our church. Pray for her leaders. Pray for all of her members and our families who are visiting us today. Na mātou wanganga whaaftai tama. A whaaftai ai mātou matu ngā o le hola. Whaafetai o oe lava le tua. O oe le malua papa. E to ai pe au vale o le oranga. Whaafetai le tua o oe. O le mātou olo puni matangi. E manu ai lo mātou vai vai. Ma loto te tele ai lo mātou wha moe moe. Se le tuo le ola, le tuo le talimanao, le tuo le whaafafonga te tāloe, mā lo pule, whaaftai whaasoa. Whaaftai o lo le whaitau lau mata, whaafetai I lo le tau whimau ia mātou vai vainga ma mātou aleu. No, o lava le tuo I whaasalanga mātou ia, o lo ono sa ia I mātou me le lalolangi. O le ala ngana, le e whai lo tama, wha mangalo I latou. A wawa latou leiloa le mea wa latou whaia. Se tama alofa, se atua atu noa, le anganga vivi lea o le neitai au. Tama, sai tia I mātou I whaingata. Luma, tua, au tafa, o whele me fuli ai. Ia na ona vava ai atua le tua. Le pupua ngā o lo oto ai. E vi iha la ua fio le tua. Mātou patipatia le wha maoni o lo wanga le lei. A wai te le tu la fo ia I mātou ina ia whano I le ala. Whaaftai fo I mo me whainga tālo o tutupu I le ola.
E lui tawai la mātou wha moe moe, ma ta pena ai la mātou sāwalinga. A wai le whaingo fie le tua le ala i le koluse. O a wafionga tō lau le tua, se ua whai ma vai malu. E toi a o ina ai le tangata vai vai. E utu ai le tangata le o ato toa. E o lawe le ngā luenga tu mamusu o la wanganga pa ia. O le ua whai mo mātou pale. Whai mo mātou pale. O whea le mea ngata ilo mātou malosi. O i nā whātua a mata i ngā luenga mamana o lau fio. Ma, ia i lau fio le viinga, le sao, ma le whamanu, ma le whaafutai. Nei se i o le whaababau lava. Ai mātou tatalo i le angango le whaalohalo. Mātou tatalo i le manatu ma le whaamoe moe. A wao i mātou o ai. Wa mātou solia lau mamalu ma lau pa ia. Wa whaapenana whaaleanga whaia le tua o mātou tangata ma tauleanga ina. O lau tala le nei le tua ma le ekalesia. Ona o a mātou winga ma whai unga whai. E o lawa i me pele. Ne e mangu wei. O tō whinga o whamanuianga o whanau ne e tuina mai. Ne lo fata malai pea mātou i whaiva whamatua. Le feta lai mai le tua i loa mātou o usoo pe a mātou nofo i le whealo whani. Ai whautale. Le whea i nai ma le wheloto ai. Te maha. Se wo tele le mātou nofo sala i la wafio. Le vao i mātou o mau mātou taito o lua. Le vao i mātou mo mātou mātua. Le vao mātua ma whanau. Le vao i mātou mo mātou usua tangata. Le vao i mātou ma lau fofoanga. Ai sili le mātou vātu na nofo ma lau wafio. Te ma. Malu ave i whale ia lau finangalo i le leitai au. Ai whamangalo mai. Whamangalo mai o mātou a leo ma se o anga sala o mātou whaia. Mātou mamoli ma le anganga whamaulalo. Le sātaro tu fua. Le tunga mauna whamativaina. A o le toi tu manu malo o le ali o Yesu Keriso. Dafi e se ai le tua o ana nafi maona aleu. Ai fotua i mai aiso mātou tae au. O le ase upu. O ani ma faufaunga. Whaapoto ma whaatoa le vai ma le valeo lo watari. God, those are our prayers. But we cherish moments like this just to come before you. We ask God, give us your abundance. You've given us many, many chances. Don't teach us on how to count our days, but rather teach us on how to make our days count. Whatever we have left, may it be for your glory. Ia le fa moe moe mo lulumanai. Ma futa mai ta penanga le ango sama le utarafu. Wale asata au e fa sino mo ilato. Ia fa tino ilo finanga lo lofu. O tatalo ia pena molia e lau nulotu ile nei tae au mai le amatanga. Ma tu ofo foa ile tua ila wafio. E pule au ai oe. Ai owane i whaio matu loto. Ono Yesu le Keriso, le ali o le ola, wa matu tatalo ma vala a watuai. Amen.
Selau lima sifun malelua. Selau lima sifun malelua vi inga ile tua.
Tala no atu ina matango le tatu tapo inga. Na matu whaunu whamanu lau tile whamoe moe ma le project. Ale aunga sana lo whaiwai se teimi wa mau. See what God has done. See what God has done. I le whelanu lanu wa I lao le whaasoa le nei tai au. Ia ngele I tau au fia le kalesia. Ia le a whaina le o se teimi muli muli lea mo le nei vaenga. Ai wa o filia se tasi. Mo so o tau sila sila. Sa o tau mai moanga. I le ngā luenga na whaia le anganga o le tua. O le ngā luenga ioi na polo ina le whanau e o atu I ta pena maise la tu sao. O te tau fio se ngā luenga na wa alua I fo I ma tua ma ainga. A ona tai au. Ia na whaleo ai I latou. So without further delay, ia wa luese le o tali I le o taliu. A sau pesa wa fini le. I want you to share with your mothers and your fathers and us all on the person who you selected, okay? And you teach us all, okay, baby? Olo talofa, olo u inoa, o Mose. Hi, my name is Moses. I'm a prophet and a younger brother to Moses. I parted the Red Sea. I led people out of Egypt and died at the Mount Nebo at the age of 120. When I was a baby, my mom put me in a basket in the Nile River. Then the Pharaoh daughter saw me and took care of me. We left from Egypt. Then the Pharaoh and his army was chasing us in the Red Sea. Then God told me to put my staff up. Then the Red Sea was apart. Then I said, let's go. Then the people walk across. Then it was back in together, and the Pharaoh and his army drowned and died. Baby, you know, yele tala manu o fuinga lenga o le vale ave umanga mea. Walava nga, that's enough, baby. O so fa so kele ka wala ka mai kanga kale. That is what God has done. This is just a glimpse of the many and the multitudes of the fasoa. Na whenga iai mo tō walo ne nei tai au. Matua, e se ele malie. E se ele malie na lingi lo I mato le nganga. I le whalongo longo. A o mai mato. E o tō walo tātu whanau. Ngā ngana I le ngano le ola. Ngā ngana I le fionga pa I o le tua. God is good. And all the time. E le leile tua. Jamie Uma. God is awesome. Let's tell everybody today. Maile fa nga solonga tu se te wasu. Le o ta ie ta ua le tu se salamu se lau le fa. Our scripture reading according to our lectionary is Psalms 104. Ola tatu fai tau mai le fai upu se fulu ma le fa. Ia se io atu le tolu se fulu ma le tas. Se fulu ma le fa.
Se o atu le tolu se fulu maratasi. Tātou whaitau whilaflafua iai whaafonga maia. Ia fionga pa ia o le tātou tua. Ua whaatupu e ia mutia. Mo manu vai wha atoa ma mea toto e au ngā i tangata. Ua whaatupu mai le mea ai i le ele ele. Ua lau ola la au o le lii o a rasi le panona na toto ina e ia. O maunga mawalulunga mo oti o le vau ia, o papa o mea ia e maluai se nafi, se na fai. Ua e fai le po uriuli, o na po lava lea, e fetolofi mai ai o manu fe ai umalava o le vau. Walua ele la, ona wha poto i nai leo i lato. O taa oto i o lato ana. Lea li e, o matua tele au ngalwenga. O e whaia ia mea uma i le poto. O tumu le lalolangi i au oloha. E wheoa i ai waa, o le levitiana, na e whaia e ta alo ai. E te avatua i ai, ua whaaputuina i lātou, e te wha maa fola lo a au, ua maa ona e ai i lātou i mele lei. Whaitau se o le tolu sutasi. Le tua, a wina mo i mātou le ngā luenga mana o le agange. Ia, a o ina ma, tui tatala ile mātou whalongo. Ia wafionga pa ia ma ia nofo mau i fina ngalo mo mātou loto. Le wha moe ola ua e saunia mo i mātou i le leitai au. Ia i lau a fio le viinga le wha manuma le wha neitanga. Na i se i o i le wha vavau lava. Amene. Malo le tau atai. E o ilawa na tu ua i tātou i nisi o taitai o le kalesia. O no fufanga tau i ainga. Ia i me sei foi o whi au mga luenga a wale tau singo ainga. Ia nisi foi o te malo ngā lue foi whawhatu i na vera nei. Ai me se o tau walo ma tātou whanau lo o a onga universite ma kolisi mau le lunga. O lo ta api msalalau i tuni manu e fia le nei lalo langi. Nei o me tau sia i ma ue le ngā luenga. A watu ai foi le lima o le whatalofa. Le mamalu mai o le au whinga luenga. Ngona le nganga whangetia. Le sunga le whaife au fo mai atu puola. Ma le whatua. Ia, mai tau atu foi o lo tatu whatasi foi. Mia me le sunga ia fui maono ma le whatua. O lo current status o lo finfinau mo le degree of the doctorates. I mea tau mtau sili o lea in process o lo o ngai. Ia, a tonu le utoi ma mau so soali mai o le tua. O le a tau lau wailo na whamoe moe. Le ngata i leo uso a malo lava. Ia, ma statu tina lea e. So stay me out fale mai ai always sits at the first seat of the first pew. Why, I'm not sure, but I'm glad that she's here today. Fiafia. Gladness. Le manu lau tile na.
Kids, what brings you gladness? What makes you happy? O fea e a fua mai ai lo fiafia. O ananafi. Oh, Sole, I tell you, I haven't had so much fun probably within the 3-hour scope. Ile lip sync battle. And I don't even see him today. Wow. E champagne le lip sync anga po ai lele o ngofo mai. Sole, makaukia Chris. But it gave us happiness. It gave us overwhelming joy. Reading and seeing the videos that were recorded last night was something else. But I want to speak to you today about a gladness that doesn't wear off. I want to share with you today about se Fiafia ele iso na ngata anga. Le lo fa mai ele manu lau timo oi ma ule nei tai au Fiafia. Gladness, according to Webster, from Maya, it's caused from an experience of pleasure. It's a joy or a delight. Olono winga o se langona na maua mai I se maftanga po le mea sa tupu ia teia. Yeah. Ole, follow itele le na ole Webster le le dictionary. But in the tato passage le le tusia salamo e pe na faitawina. If you look at the verses 1 to 13, you almost see another pair of the creation story. O toi tata I lava I tātou le. Toi tata ina lava I tā ua le faisalamo. I tu o le tala o le fofuanga. Tala e amatai mea. Tala na ngosi mea I le tua a ngau I le ola. The psalmist takes us all the way back to the beginning, where there was nothing but the existence of God, where the playing field was nothing, bare, formless, void, lifeless. Ai interact I le tua. Fai va venga I le tua o le fofuanga. Out of nothing, he made something. Mai le ai o se mea ai whaatupu mai ai le tua fofoa le wha moe ola mo le tangata. Le silau tusi le salamo pe na ta faitawina. It's just a hymn. O le pese o viinga. E sula I le anga le leima le matu utau tia siri ese o le tua. Le salamo le anganga fiafia. Mai le taele o le loto ma le fatu o le faisalamo e o le tusi ai le melea. O lo fa matana le lau tusi o salamo. Le mamalu ma le siri ese o ngā luenga fo le tua. O lo o I loa manino I mea na ia whaia. O lo whaaftai le faisalamo I le tua ono na mana. Ma lona siri ese. If we look at that whole passage there, the psalmist speaks about the 6 days of creation. Le ono aso le fofuaga. Le malamalama le langi, le vai, le lawelele, le masina, le fetu. O mea uma fetalofi o manu felelei. O manu e o lawe le tawalunga, le fofuanga, o le tangata lea. He speaks about that. Wa mai ele faisalamo le tala I le fofuanga, o mea sa tupu I le tuana. Sei tau whaamatala I se langona ua whaatumulia e lona manatu ma lona nganga. Whaamatala mai e le whaisalamo le tala o le fofuanga. Ai wale whaamatala mai le teimi o le tuanai. Ai lewa whaamatala ina le teimi nei. The present time. The now time of life.
The psalmist brought what has transpired in the past. God creation to explain what he is countering with in the present. God's very creation. Whaamatala mai le whaisalamo le ngā ruenga fōfōa le tua I le tua nai. O lea level o visible I ona vaitau. Le ata manino le tua le fōfōa. E le malolo. Le ata manino le tua le fōfōanga. O lo ngai o yoi mga lue pea. It's just like his love. Just like his love. Think about it. I ta ue tō whawhama malolo I le pō. La lafo le vai pe on tangate wa mate lo na whamu moe. Ai le tuli moe, ai le rofo le tua. Think about it, people. Ai ta ue ulufafo ulufale ya so oma. A wa whaiva tausi ma tiute masali. O talavai whatever it may be. E whamalu malu lava le lofa la vea I o le tua ya te oema. Never rest. It never ceases. We're chasing our ambitions, our goals and our dreams. We're vying for it. We're striving for it. Shadowing your every step. Tuli tuli loa le lofo le tua I lo fa moe moe. Ina ia tau lau. What makes you glad? O Etena Fou ma Ailao Fiafia. For mai upo le tamatua. Mai ua whaatupu. Ua whaatupu e ia le mutia mo manu vai wha. Atoa ma mea toto e au ngā I le tangata. He's speaking about creation. The creatures, the animals, and man. Mai e whaatupu mai mea ai mea I le ele. Mai o wainga e whawhiawhia I le loto o le tangata. Ina I whapupula I o lātou mata. E sili I le swau. Au me ai foi for mai e malosi e le tangata. We have a God who sustains life. Not only he offers our provision, but he provides those for us. For he cultivates things out of the ground and he sustains it and he asks you and I, you cultivate that to a foi ma oima. O le atu manino le tua ma le fofuanga e leo malolo. Le atu manino le tua ma le nganuenga fofo o lo tuli tuli loa. Ma ai le tupu leo le upu leo le whatupu. Le amatai le tamatua. Mai ua whatupu. Le whaliliu palangi for my makes. Well, you know, that's an action verb. That's an action verb. Not only that it has happened, but it will continue to happen. Le tua o lo ngalue pea. Le tua ma ngaluenga fofoa e tupu pea lava pea. For my eleison na ngata anga. Mai o le fofoanga mo tupulanga malava. It was the very same creation that Abraham experienced and the people of Abraham in that time. The psalmist is talking about it right now. It's the very same creation that continues to work for him and his audience and his context. Well, you know what? That's the very same creation that's giving you life and sustaining minds. What makes you happy? Etena Fou ma Ailao Fiafia. Whether we know it or not, but the sole purpose of God's creation. O le aunga o le fofuanga a le tua. I whaatupula ia le fiafia o lana whanau. Le pale alii o lana fofuanga. Ma mea malava lo I tatonu o lana fofuanga. That's the reason of creation. It's to make you happy. That's the reason of creation. To not only instill life in you, but to sustain life as well. O le aunga lele fo mai le fo I petolus fulmatasi.
Ile tusi le fumai e Fiafia le li I yana mea na fai. He saw everything. He took the light because his creation serves for the people who he created. Ile ia whaamalia I nai tā ua. Tā alo whai. What about today? The 21st century. What about right now, September 22nd? Whamata o whaamalia ina oe. I ngā ruenga o whaule tua. Well, 2,000 plus years ago, elei whaamalia ina tangata o le lalolangi le nawai tau. O fiu ale tua e whaamanatu whawhanga, tausi, ala ma aaloto. Mai wa fuli mai I le tua. Elei malolo ai le ngā ruenga fo le tua. What did he do? He brought a new part of his creation. O le na to apal mai lava ma. Au mai lo na mea lofa pito. Sele o na taumata. Ia whaatali tonu ai o ia te au I ngā lofa man fo le tua. He brought Christ. Ile ia whaamalia I nai oe. Ma maua I se tafi fio le tala atoa leo le fofuanga. Ina mua tali tuali maina o wau ngā tupulanga le na vaitau. God said, you know what? Let me try this. He brought life so he may have our life. He brought his one and only life so he may have those lives sitting in the pews. Malato yelo sila sila mai lunga le upenga te whailangi. For mai le loto a whaamalia ina, we react. A joyful heart, we react. Well, he gave his life so we may have ours. For Mayale Manunoti, Fiafia, Gladness, why ale Fiafia. Now le nei, le aufia, le alofa, I le alofa. O le whaaloalo, I le whaaloalo. O le ua whai mea alofa mai le tua. Ia te oe, ia te au, mai tātou ma. O le ua whaaloalo mai le tua o le fōfuanga. Ili ia maualo soifua, maualo maloloina. O le ase tātali foitau. What is your reaction? Because of a heart that has been instilled and overwhelmed and overflowed with joy that God has planted and inserted in ours through the life, the death, and the resurrection of his son Jesus. Follow tele le tua. Le fa moe moe le tae au. Let him be praised and honored now and forevermore. Ia whaamalia ina utou. I ngā luenga alofa. Ma ngā luenga fōfoa le tua. O le ase tātali. Nua se lau lima sifun martou. O pese o lau whai pese.
A langaina le leo o le fiafia e pei ona wha manatuina le nei asu. Ona wha pelea. Se mua ia, mua o le atua i lo pulito. Lo pule whasao. Le ua malu ai, le aso e pei ona tātou iai le nei tapoi.
Wa tala fo I pui o lona mana. Tātou fata le taulanga o le whaafitai. Wa le alofa mo le anga lei o le tātou te malangi. Leo wa tātou li ai le nei as sabati. O le anga whaafitai lea. Ai avea ia le leo whai masui le mamalu lulu lotu. E mamori atu le anganga le whaafitai ia I lau sunga le toina. Tātou matua whare ngana. Tu sai fo I man ngā ruenga mai le ngā ruenga wa whaafonga ina le nei aso. Whamai o la matanga malo fofuanga na whaia le atua o mai nei. E ui ai ngā angi matangi, mati munga marolosi. A o aso fo I Fiafia whamai a. Whamai e tū maupea fofuanga le atua sa whaia mo oima. Whaafitai le te pena. Whaafitai le whaamanatu. Whaafitai le ngā ruenga folfolina nei aso wa whailea manu tau. A wāle whaafonga anga. Maru. O le tātou lotu nei taia. Mato te talo. Ia whapea o na whai le tua. Manuia le ola soifua maloloina. A wā le taitaina o le nei ngā ruenga kei o le tātou ia I le so. E mori atu foi le nganga whaafitai le manu o le tātou EFKAS. O te māmati nā mātua le manu lau whainga ruenga wa umano o atu se leo o le sunga toina, le sumaio, sunga I whai whaau mo lātou whalitua. Ia mei se foi o tātou uso malo. Whaafitai le wha marulosi mai o tātou ngā ruenga. O foi lava le manu o le tātou EFKAS mai o ngā mangu. Maunga te tele se I o lava ia I maunga iti o tātou alo mo whanau. Ma lo le wha malosi. E se ia ma le mata ngofie fo. O le tūlanga fo I o na tātou ia I le neita po inga. A o le asa fo I o na nafi sa whia ngai ai o whanau. Ia a wā fo I nisi o wha moe. O le au ngā sā ia e meise fo I lau talvo. Wa tūlanga ese fo I ni nei vai tau. Sa maua I lunga o le mele ta o le Facebook, ma le social media, ia le tūlanga o le fōringa Fiafia o whanau, ai meise le aso ana nafi. There's nothing more personal than actually being part of. So like me, pe o isi o tātou, o le Fiafia maka le life. But you will miss your presence. Like some of us missed yesterday. Okay? That is our life, and that is what God has presented us for this time now. Is when we use social media and drop the communication and the togetherness and being part of something. Ia e whaafitai le mamalu o le ofisa o le au ngā sā me se fōi lau talavou ia au wālea whaamomoe ia te tonu ia ua uma na watu soswani fōi le malu EFKAS ia au wā fōi fufuanga pe o na tofaina fōi nei fōi vaitau ia I saungi atu fōi I le tātou whanau lotu te meiti. O nei forfulanga, ia misalo lo malanga ia le sunga taitei fono, ia manisi fōi o le tātou na mamati nā mātua, ia ono tūlanga fōi, ia tau singo ainga. Ai o nai forfulanga mo le tātou ngā ruenga, ia mantua, tātou sai manuia lo whai ai le asu, ma le asu, ia I asunga fua ma le stofu, ia whamarus mai, we lo abnoa, ia e leile au ta mai tūlanga leo sa inga manguia le tātou EFKAS.
ia leo whailoa mai e le mafutanga tina ne e lua. Ia, e iei le mafukanga le eise tanoanga, al mafukanga ki ngā. Ia, e leia le tō whaalongo I fōru taitai e le presidente mafutanga tina. Ia, a wānisi o fufuanga fōi, o le nei asa. O I tū o le tātou putini, ia sa wai le whaasolonga fōi. Ia, I le whaasolonga fōi o le nei mai aso. Wa iei fōi se manatu o le sunga taitai fono, ia nā wa latu I luna o tātou page, le tātou ekalesia, ia whailo atu le manu le tātou ekalesia, ia wa whiamau sosuani, e ala I fōi o loa, ia e ala fōi saonga o tātou I konga, ia o la whaia le aso oktopa le aso lua, o le aso lulu, ia o le vai aso le la sau, ia e peo na whailo atu le manu o le tātou ekalesia. Ia, pau ia o nai whorwhoranga, manu o le tātou nulotu le nei tai au, ia manuia lau sunga toini. Manuia fo le manu o le tātou nulotu soifua. Ia, e kalikongo le ale koe fasilia se leo, na usa moa le whionga le kia kongo, al whailo tusi foi, le kako I kalesia. Ia, wange I asu man whamai moa e kula I aku I le ava man whaalo alukele, on lau inu kako foa I pe on kako masangi. Ai le lau
he mes foi komiti o Hawaii, ai o kalo whakasi, i le kua kulkasi pa ia o au lava e pule i whamangianga, whapenga foi kala whai ko alangi. A vele lea vai mo le whakawaa, whai masui le laulau a whongo, mo le aku nganga whafkaikele, malu kako i kalesia, e mes foi pa ila kako a fia, mo le kako a inga loku ngeka e ao. Kali kongu foi ka au fia, e se upu e siri aku lo whafkai, kako ngana Samoa, whafkai le anga le mai, whafkai le ngaku le akua man ngaluenga, whafkai, kau inga lofo le akua, sa aku whamangianga, koe whakukungu meo ko whangau ina mo koe sea, ia wal ko mga kuile ku man ngaluenga ko whenga iai. Ia se kalaku le ku sang kako fuai, mangi kele kako maku whalenganga, mangi kako inga loku soifua. Manole, whamaupopo le mamalu le official le kalesia, ia ao le fofonga tau moli foi, whai masui o le mamalu le tāpua inga le leitai au, le saunoaina le sunga le whailautusi. A wā foi whamanuianga tō laulauina whaftu tele. O loo mai tau atu ele, whalongolongo atu ele la fonga. E avatu ele whaftai mo tō ielung sila mai lunga le upeng tu whailangi. A wā lero ma watu lo fsotai mai foi mwhailu. We have some donation that continues to bring online. E mamoli atu le whamalo tele, mal whaftai a whai wao ngāle. Le nei e kalesia, e so swani atu a wafo i tāpua inga, manisi o tūlanga lo whawhenga iai, o le vi inga tau i le tua i e sanga whamanuia la au tau foai. Le liu mai i fale, e whaftai tele, o lewo o walasia le o ngā titonu le masina, ai lea lava lo tau sipe i maua le mamalu le kalesia, e ala i le tau langa alofa, e a vatu ale whamaloma le whaftai tele. Whai o le taulanga alofa, ia o le tātou whailo inga, ia so whai peo le ola. Le anga le leima lau whonga mālie, o lo tali ai maua, e whai mara mawhana ma le roto tele, ia wā whoi le maa au nanga i le tua, ma le ngā luenga o tu ina mai le maa vai. Whaftai whoi le tūlanga o le sene, o lo la lafo i pele ma malu le ngato mutai ta fale. Ai wo o lava le lautele la whainga luenga ma lo whaftai a inga wo whanau whaftai tele. O le tua e au le manuia, e le mativa le tua, le tatalo i a whaatumu, i a toi utu e le tua lona susia ma le tamau ainga, i a awale manatu i a te ia ma le ngā luenga i le nei vaitau, o nai folanga, wa lima nei alo ma whanau o mai a te au o lato ingoa, ia o te lamona foi lo to toi pea a talo atu mo lo whaalo alo tele ona o pepa fia saunia mo te penaina mo le baptisonga ia now no whapena atu. I'm still accepting those who wants their children to be baptized on White Sunday. I have 5 so far, so if you know you're not one of those 5, yeah, but you want your child to be baptized, le leile whao o mai whamen mole. So e ngafa te pena ai le wha moe moe. Mo lea sau ninga pa ia malona mamalu ai mesi o lona tāua. Wa malo lau whai pesi. Ewe ana to ngau le tātu ngā luenga, but see, that's persistent. O le mea la fina au pea. E le whaia le potputonga stotele. Ai whai lunga le soifu ofo le tangata. Ewe ana le o ato tua, wha ato ia le tua le tātu ngā luenga le litai au. Whamalolosi mai o aso le nawa lolomi atu ia o aso ana a whai e tau te leo silane le ingola o whai pese ia o lono winga i malolo o le tātu ngā nuenga lota meiti le nā whai wa whapapi atu next week is Family Sunday, so le whai wa vavai sisi vaenga ia mo ainga lautongia ia a wā le tāpo inga le asau mamua o le awo tele mea lo whenga iai. Ia tātou wha moi ma whalango lango pei le anganga wha soa le tua e soani mai le tātou vai. Pau wale suinga o loo iai mo le tātou purutini nei. Ia o te langona. Ia o le fia lava ia o le mele nana wha tupu le tua. E na wha fia ina le maloto matina. Ila o tōtu lai mai le ngā luenga le ngato ana nafi but nei le tai au. I think you guys deserve a break. Le aunga sa take a break.
I know you guys taking a lot of scoldings and shoutings, and for today, just for today, relax, celebrate yourself, celebrate the accomplishments that you have done to glorify God. Whangafua ngā mer lo te miti nei, tu tātou o mai la solua, ao la solua tu e whau wawai. Ile malea, folfolanga mo le au whainga luenga, ia a wanoa lua sunga I whaiwhi au, au sunga fo mai tu pola whape fo I chaplain, ia o le tātou lava ia o astona I munmuli o whartofinga, e whaile whartofinga o whaiwhi au ma o hao mo tātou teito lua, ia onga le tuatuangia tātou nei, I tātou whanua nei, o le o whaia fole a watu le whartofinga, e whai o I ala tau. So e mano lo le fono te talo tātou nei, a le la matu e te talo mai mo o tau I o, te talo mai tangata ia I lona whale la sonai, au whainganuanga whaiwhi au, au mo tātou teito lua, vai le iwo le whartofinga la u whainganuanga le pulenga, e peo ne tātou masani ai, ia sonai munmuli o masina. E le leile sa o I la whaalongo le maftanga tina, a fia mau se tau awanoa, ia, pule au tau, le mau le awanoa pe mai ale sauninga. Ai ole wha moe ma le whaatulanganga na mo le nei vai aso, manu te leina, whaaftai le pa I o le kalesia, a sili no whaaftai atu le mamanu le tāpo inga. It's always a blessing to see beautiful faces, new faces in the house of God. This is ours. Not Etena Fou, this is ours. O mai e tātou tufita whao ai. Whaasoi le rofa maleanga le leo le tua. Le rofa tukituli loa le tua. Talo le lita e ole fofuanga lava le tua le malolo. This is a God of movement. Le tua I ngai o I pea. Vai ta ua, tu moi ta ua, ia, e a le tua. He has us in the palm of his hand. Ia manuia tele ni vai aso malona whaanga asolonga. Celebrate life, people. Protect your life too as well. Ole a tātou whai o te taru. Aua lava le I ate I mātou. E I ate o e pēo lava vi inga. Ta mā whaaftai lo soani mai. Whaaftai mo le nei awa noa ma le tūla e wheo fōfua I ai o le mātou langona. Ai o tu vai ai lo pa ia ma lo mamanu. Whaatoa mai o ele ngā luenga o lau whanau. Ia ne ia whaau ai le mātou sāwalinga. Ia I le nei vai aso fōu a mātalia. O le a mātou tu ua lo malai, tu ua lo whale titalo. Ia tu mau mai le ngata ia I mātou nei. A o lau whanau ume le rolangi a toa le manuia ma le while mu. O le tua e whaapapau. Le alofa sili esi o kiriso Yesu le ali o leola. Ai meise o le maftanga le mautusia ma lou lava ngang pa ia. Nei se yo o le whaapapau lava. Amene.